kisem lona background neo khat kasei doh nom in. Chula hi Moses Khongsai in asem ahi. Chi ipi jeh a hin sem ham tile, numei mi khat hi adam hih in, achu gamdang a hi apoh u hin. Ama hin adam ding dan a kigel, operation ho chu abol uvin ahile, bol ding a hi apoh lut u le, adam doh jou lou ding phat chun doctor hon kinung poh tauvin ati. Achu ama hin la hephalou. Ahung lhun, Manipur hung lhun uva jong hi ama hin adam kahi tai tia chu kigel hin. Hinlah chomkhat jou a hi adam doh jou lou ding hi ahin kihet doh in. Chia, aman ahinkho man ding dan. Atoi don lai, itia, amoh tan jing ding hi agel in ahile. Moses chun apuna mama jing in, aloi ngai tah ahi jeh chun. Chi aloinu ahinkho abei ding la heta ti alunggel a, aman aloinu in itibang hin ana gel inte ti hi ahisap ma ana sem ahi in, lungset um mama jing in. Chule tuni nikho a isopi naopa, ichapau jong hi, ama jong chu abei ding akihet, ama jong chu akihet ding ahi in. Hinlah Pathen in ahinkho chu ana la tan, eihon bolpeh thei inei pouvin. Chula chu kahinkho tila chu sang.